Helo, fy enw i yw Hannah Poulterman. Rwy'n therapydd iaith a lleferydd pediatric y mamwrd iechyd prifysgol Cwm Taff Morganwg, sy'n cwmpasu ardaloedd Merthyr, Rhondda, Cynon, Taff a Phenobont ar Ogwr. Mae gan rhai plant yr ydym ni'n gweithio gyda wahaniaethau cyfathrebu cymdeithasol. Gallai hyn olygu nad oes ganddyn nhw fawr o eiriau, os o gwbl, bod well ganddyn nhw dreulio amser ar ben eu hunain, maen nhw'n cael ein anodd deall gwybodaeth, a dyn nhw ddim yn defnyddio llawer o gysylltygaid a phobolau cwmpas, a bod ganddyn nhw rhai gwahaniaethau o ran sut y maen nhw'n rhyngweithio ag eraill. Mae'n pecyn blociau adeiladu ar gyfer cyfathrebu yn cefnogi plant ar gam ddatblygiad cynnar gyda gwahaniaethau cyfathrebu cymdeithasol o bosib. Ei nod yw cefnogi teuluoedd i ddeall yr holl ffyrdd y mae eu plentyn yn cyfathrebu, gan fod cyfathrebu yn gymaint mwy na defnyddio geiriau yn unig. Mae'n archwilio sgiliau sylfaenol ar gyfer datblygu cyfathrebu a ffyrdd o gefnogi eu plentyn i ddatblygu'r sgiliau hyn. Mae'r pecyn yn cynnwys 4 sesiwn wythnosol, awr a hanner, i rieni sy'n cael eu ffynal mewn grŵp gyda theuluoedd eraill. Mae'r rhain yn dieddol a cael eu gynnal drwy'n platfform a pwyntiadau grŵp o'r enw Attend Anyway. Mae'r rieni yn aml yn dweud eu bod nhw'n hoffi bod mewn grŵp gan eu bod nhw'n cael siarad i deuluoedd eraill sydd â phrofiadau tebyg iddyn nhw. Mae'r pecyn hefyd yn cynnwys hyfforddiant a chefnogaeth i leoliadau blynyddoedd cynnar sy'n cael eu darparu gan y therapydd iaith a lleferydd. Mae hyn yn sicrhau bod anghenion cyfathrebu plentyn yn cael eu gefnogi'n gyson mewn ffordd gyfannol gan yr oedolyn y mae'n ein adnabod orau. Mae teuluoedd sydd wedi mynychu'r sesiynau blociau adeiladu wedi dweud eu fod yn addysgiadol a chefnogol iawn ac wedi helpu'n fawr iawn i ddeall cyfathrebu eu plentyn rhwy a sut y gallen nhw gefnogi nhw orau. Er mwyn i deuluoedd cael mynediad i'r pecyn blociau adeiladu ar gyfer cyfathrebu, mae'n rhaid anfon ffurflen gais ymgymorth i'r gwasanaeth therapiaeth a lleferydd. Rhaid i'r rieni gydsonio i'r cais hwn gael i'w wneud, ac mae'n hanfodol ei bod yn cymryd rhan wrth gwblhau'r ffurflen gyda'r gweithwyr proffesiynol priodol, er enghraifft ymwelwyr iechyd. Os yw'r wybodaeth yn y ffurflen gais am gymorth yn awgrymu bod y plentyn ar gam gyfathrebu cynnar neu gyda gwahaniaethau cyfathrebu cymdeithasol o bosib, bydd y teulu'n cael ei atgyfeirio'n automatic drwy lythyr ar gyfer y gweithdai blociau adeiladu ar gyfer cyfathrebu. Rydyn ni'n gofyn i deuluoedd gysylltu ar adran therapiaeth a lleferydd a fydd wedyn yn trefnu mewn pwyntiadau gyda'n hwy.